Duduak siko banta lah. Ah, kawan ado lai nak. Baa namo urang kawan den? Den lai elok urang. Den cari kawannyo yang batua-batua bisa den maotuanyo. Tapi ndak ado namo. Lai ado patang kawan codiak dah pado den. Den tu pado tu. Nan dapek den kawan den bisa den otua. Ah, tawadi ten. Konok kodok nah dah marasainyo. Ma lah den ka milak lah, jalan ciek lah nyo. Den ndak ado kawan nyo lah. Tolok dah den lah, marasai den nyo lah. Badan lah abih den. Asap taruih. Mampiang inyo, ko marasai lah den dek. Wah, kelewat. Ah, ko lah den tu. Zombie lah kawan. Kak. Manga si Ben? Nak malengo ka den, nak manyapo ka den. Tak nampak paja den duduak sasakodang. Cigak nampak, borok paja nampak den siko, tatonggok siko. Nak manyapo je lah. Amuah paja kawan den. Takuik paja mano karajoan den agaknyo. Amuah paja kawan den. Iyo, Ben. Karajoan ang jadi ko, Ben. Takuik ang eh. Nak amuah ang eh, manyapo den bagai deh. Lari ang lai. Tarimo dong ko, Ben. Iyo, den karajoan paja, culik lagi ndak. Den karajoan paja. Cari caro mangarajoan si Ben doh. Alah, karen akai paja agak ko. Cari caro. Alah, nan bisa dikarajoan paja. Ah. Wah. Wah, ado lagi aja aku. Kayaknyo ko puyuh ko, dak? Tak. Tunggu, tunggu, paja siko. Oh, lewat ko. Nah, lagi paja puyuh. Tunggu nyo siko anta tu. Kok lai lewat anta lai ko. Oh, amuahnyo kawan jadi. Tu koneh karajoan jo nyo. Kok elok-elok je paja lewat siko eh. Dah nyo ka den. Lai lah den ajak nyo main. Kok cok urang takuik. Sampai tatungkuk je paja seten. Nah, nan ka ditakuiknyo den. Ndak ka den makan je paja ni. Aduh, sadang rancak angin den kini, sadang elok nah den kini. Ah, dikit-dikit takuik-takuik inyo ka den. Cik nyo den ka mapo-po ninyo, ndak ado deh. Ah, muak den lai, den karajoan paja siko lai. Ah, lewat paja siko. Oh, lewat paja siko, ah. Lewat paja. Nah, tunggu siko anta ni. Oh, lewat siko lek ko deh. Ma aja ka pai, ini siko cik ko jalan. Ko jalan ko ma. Tunggu paja siko ni. Ben. Ih, Ben. Apo lah, Ben? Apo lah, Ben? Cok parawih tu dah. Kenapa cok parawih, Ben? Kok milin dah. Eh, parawih ko dah cari, ko main lah Juda sonta ni. Eh, ndak kawan Juda sana lah dah. Eh, Juda nak tolok marasai taruih Juda dah. Ayo puyuh, Ben. Juda ado puyuh, Ben. Puyuh alo ko dah. Iyo leh puyuh. Ko yo nah, ndak ado karajo den lai. Ado kanai karajo taruih je dah. Ko puyuh si ko, Ben. Tolong dah je lah. Puyuh. Tolong dah je, Ben. Baliak lu dah. Eh, Ben, eh, tak tolong lah udah sakali, Ben. Iyo leh puyuh ko dah. Puyuh ko, Ben? Eh, lamak ko dah. Eh, ko rancak puyuh godang ni. Godang batolua dah songkok siko. Ado bisa dapek je dah, eh? Nyo batolua siko, anda lah sosak bana. Aku dah songkok baliak yo. Nyo lah dakek nah, Ben. Ko tu. Godang lah ke dah. Tangga sayak aku. Eh. Dia tagak tu dah. Baa caro maambiaknyo, Ben, ko? Ado pandai cakau dah? Pandai, Ben, cakau? Pandai. Ah, deh. Yo. Ko udah etong, sampai tigo ko. Langsuang cokok kali deh. Iyo, lamo-lamo. Iyo lah, elok dah kini mah. Ko untuak Iben puyuh dah agiah. Ah, cubo cokok ciek lu dah. Nyo baa cokok ko dah? Gosok je ciek tu. Eh, lamo dah. Baso. Baliak koca dah. Ah, lain pun. Cirik kita gosok dah, Ben. Alah. Iko lah, iko tagosok tadi yo, lah busuak tangan. Tapi nyo di dalam lah kini dah. Iko busuak. Iko lah udah etong sampai tigo, langsung cokok kali deh. Ari dah. Wah, lopeh beko, Ben. Lah, payah cokau. Siap, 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 kuku tangan Ben. Duduk kek, siap. Ko, bawa pulang ko dah. Di untuak Ben, buyo ni. Dah elok ko dah. Dah elok tu Ben ni. Kalau itu ndak awak kawan ni dah su. Nah. Nah. Ko nonton P3 ko ah. Nah, cepek deh. Eh, cepek lah, lah. Lopeh lah, mati lah, nyo lah, lamo lah, nah, cukup lah. Satu, duo, tigo. Hup. Eh, nah. Eh, bari kocak jadi dah. Lambek bana Ben tu. Tobang gen tu nah. Wah, itu nah, juga. Nah, Ben tobang gen nah. Lambek bana tu cirik tingga leh. Baru ni sagak arah. Nah, kanai karajo taruih den ni. Kama Ben leh? Pulang dulu. Wah, wah, iko ko. Eh, ya Allah. Kacamiang nah nyo mah. Gata den nyo. Aduh, ya kah? Jadi baliak. Apolah manggata bona, lah samo kacamiang. Lah samo datang. Ah, iyo ya. Kok den korbanan lah baju ko, den agiah kacamiang, den agiah ka inyo bagak. Ah, kok manggata ni kan. Masuak kan. Bialah. Abih ke baju den ciek ko. Ciek kacamiang lalu. Tu ni kelai. Yalah, den korbanan baju tu ko. Lagi kacamiang. Ni den elok dak. Nyo. Nak gaul 3 hari, batang kayu, badan ko. Nak nyo. Nah, ni. Tak ka lomak lolok je ko. Ji. Ipek cancak. Dah, pakain dah, kan. Gaul betek nak cubo dah, nyo. Udah ni, sa. Uda. Dawat. Dawat. Ih, Ben. Eh. Apo mah dah, ha? Hai tu, Ben. Lah makan lah. Hah? Lah, Ben. Weh. Paruik kanyang, Ben. Rokok ado? Rokok ado, Ben. Lima, Ben. Iko dah. Ado sopi saketek dah. Sudah baliak Padang utang. Ya, Ben. Saketek. Eh, ado kain sudah. Ko kain impor. Ah, cuman kain impor ko dari Hongkong. Lai tahu dari Hongkong? Tahu dah, Ben. Ah, ten cubo dek bukti ten tau. Ah, ko nyo. Ah, cubo caliak dah, caliak katuju dah. Hah? Eh, ndak, iko yo bona dah. Dia ndak pernah dendam dah. Wah, bakawan nak deh. Janda tu cubo je ni, nak. Tahu dah, baik, baik lah. Eh. Tak ada dendam ni dah. Eh, nak nolak. Tapi dia, dia lah, lah. Ba dek elok bona iben Uda kini, eh? Iben ndak ka apo, ndak ka baelok-elok jo Uda lah tu, ha. Jadi, nampak dek Iben, takona dek Iben pas pasal utang-utang. Ha, nampak ko cocok untuak Dawat kan. Cubolah tarimo dah. Kalau lai ka barokat. Dah lah jahik bona tu Iben tu. Ah, dek elok bona. Jadi, ya, jo lah dulu dah. Kini Iben tagak bakawan jo Uda lah. Lai kan kok lai ka muko bisuak ndak Uda kojo-kojoan Iben lah. Oh, timo je lah. Eh, elok nang ado ni, Ben, eh. Ah, mamaoh ni, Ben, eh. Yo dah. Kawan nak sekolah dah. Ni nak kojo nang ni, Ben. Kawan ni nak ado salain nang nan bisa di motor deh. Ang ajo nan bisa di motor tu. So, jan tu, dah nak dah. Nak, nak, nak. Kasih banyak, eh, Ben, eh. Yo dah. Oh, ira dan dah. Kau nak mau dah? Kasih, Ben. Jadi dah. Elok jalan ni, Ben. Yo dah. Dah, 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 Wat. Dah, Ben. Gagah je nak. Adik diagiah je den dek si Ben ni. Padahal den tiok ari, ampiang tiok ari den ngarajoan paja. Diagiah je den baju. Indak dek karajonyo den, ndak. Caliak baju lu. Cak baju eh. Cak bulu ah. Baju dari anu tu, di Hongkong ni. Cak, Hongkong tu gagah-gagah baju nah. Yo, satangah jam tuka, satangah jam tuka baju. Hongkong tu bahayo, Hongkong ni. Banyak mambuang baju. Tapi ndak dikarajoan ni si Ben ni. Ndak mungkin bajalan karajoan tu. Nyo takuik je. Pun lagi aku, ha, tangga dagu. Yo kan mungkin, nyo kan takuik lah tu gorak gigi. Ko abih gigi paja den nah. Itu nan ka dipikia den. Tak mungkin lah paja mangarajoan den. Yalah. Den timo paja baju ko. Cubo pakai dulu ah. Ah, gawat ni telepon lah. Jadi je pambalasan. Nak gaul tu. Ngosei stek. Dulu den ka mambaleh tu kan. Nak cubo lah. Tabokak pungguang tu. Eh, hai. Jaga je lah. Lepas dibolin dek si Den. Ha. Musuh kau kan, weh. Bialah. Bolin urang apa, syukur je, eh, nak. Pun ado urang bolin baju. Iko baju urang Hongkong, eh, nak. Pendek urang, pado ni urang Hongkong nan pendek badan. Kami pas badan macam ni. Kurang lomak parasaan den pakai baju. Rancak den. Nah, nah. Ni baru gak ni. Manyesuaian di badan. Indak baju urang manyampan kuruak lah, apo baju Hongkong. Hongkong ni mah diko kata baju. Kata den. Kata den, Ben, baju a ko, Ben, Ben. Ma kata baju ang, Ben? Makan lah baju Hongkong dah. Asai lomak.